Ragazzi iniziamo queste super sfide di minigiochi con un classicone, ragazzi siamo in sniper vs runner Questa cosa mi fa paura, best, dobbiamo solo correre noi e non mandare Dai attento fratello, c'erano delle palle qui Sì, le vedo, le palle pro Ragazzi volete essere cecchinati No, no, no Ti ho lasciato, ma è assurdo Oh no, non prenderti E dietro, allora Ma io ti posso piccolare No, non puoi fortunatamente Ragazzi dove siete? Vai prima tu Fer Vado, ok No, no, no Ragazzi inizio aperto è difficilissimo più che altro perché sono abbastanza esperti Loro sono abbastanza forti Siamo i più forti del mondo Ricori, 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 best Allora, io però sono ancora vivo Vado, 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 vado Forca, vacca, no Ok, dietro quello Primo livello passato ragazzi ve lo dico Ora ancora più tosta Sto facendo lo scopio Sto facendo lo scopio Provate ragazzi Secondo livello passato Trocino Non l'ho visto Ragazzi non avete idea di dove sto passando? Vecchio c'è una fortuna incredibile Lo stiamo lisciando Ho provato a prenderlo No, no, no Ho uno di vita Come così? Ferro è come una scoreggia Anche se provi di acchiapparla Non la riesci mai a prendere Ah, no, ragazzi Ma ridiamo tutti insieme Perché qua no Capito che era falsa la mia risata Anche la tua Anche la tua battuta Faccia Allora l'impegno Oddio no Non ci credo Siccome è sempre a mani basse Ti arriva una cerchinata in testa Nel giro di tre No, vabbè raga Continua a saltare al vento Infame Ma raga dove devo andare? Eh, ma che cacchio ne so Scusami che sì Ma avanti non c'è nulla Scusate Oh, ma Sei fermo un attimo Per favore Ma è morto Fermo Ma devo ricominciare Ma che No, ragazzi No, no Io non ci rovinno Ma che cavolo Sono caduto Ricomincio Vabbè Vediamo la prima vittoria Ragazzi Ragazzi le porte si apriano Tra 3, 2, 1 Ragazzi Potete iniziare Ve lo dico eh Non vi lascio Un minimo scampo Eh Abbiamo detto Vicini Allora Oddio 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 Allora Attento Corri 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 Calmatevi Che casino Che casino State facendo Oddio sono matrix Devo solo prendere le misure Un millimetro Ho schifo Sono il più forte del mondo Vai refe Corri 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 Non riesce a colpire un colpo Ma fai schifo Best Come cacchio faccio Di qua No raga Sono bloccato Aiuto Oddio Il brutto Ma è impossibile Sono livello Fra supporto Refe Devi tipo Subito aiutami Perché Sono Ma porca Ma riesce A colpire Un altro Vado No Dico 19 di vita C'è il primo Che mi prende Un figo Assurdo Vediamo Che sarà Ragazzi Si Proprio Si è visto Sono proprio Un figo Assurdo Ragazzi Mi sono Scorra di dirvi Una cosa Secondo minigioco Fighissimo Ma ci sono 1000 euro In palio Ragazzi E lo sapete E lo sapete Sono Si li devo mettere Io purtroppo Non li voglio Perdere Quindi io Combatto Per non Perderli E voi Per vincere Vabbè 3 2 1 Via Ragazzi Ve lo dico Qua vince Il primo Che arriva E il primo Che arriva Vince E non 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 Succe Ma Un pollo L'ultimo Che arriva Un pollo Esatto Allora Tanto ci sono 1000 euro Pure in palio Ragazzi Quindi Non Scherzo Ma Non Vanno Le cose Qua È Primo Signore Scusatemi Non lo so Io ho visto Che non funzionavano Prima Allora Non voglio morire Per favore Aiuto Ma Vado Sono For No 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 Scusatemi Sta cosa Perché Veste Il primo No Beh Domande Ti fai Fratello Sono Un problema Che domande Ha usato Le acce Anzi Cominci Non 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 Essere Non Può Essere Che Veste Prima E Sta Per Vincere Ragazzi Fate Qualcosa Io E 1000 Euro Prepara Il Bonifico Fratello Porca Bacca Ragazzi Ce la Faccio Ce la Faccio Ti Supero Best Dai Mannaggia Buongiori Ragazzi No Ok Dove So Dai Magari Guardi Ma Non Vale Come Cosa Rega Ora Abbiamo Un Gioco Fighissimo Ve Lo Giuro Che È La Vita Questo Gioco Dovete Prendere I Vostri Overboard Ragazzi Che Vedete Davanti Le Tavole Da Surf Che Overboard E Ragazzi Sarà Un Ancora Io Best Contro Powa E Refe Con Fuori La Mucca Salta Ok No I Trick Mortissimo Managgia Su Qua Che Se Morse Che Cavolo Fatto L'ho Sliperato Vabbè Ragazzi Qua Io Direi Che Sono Il King Ma Ragazzi Ovviamente Si Arriva I 5 Quindi Avete Ancora Possibilità Di Non Ci Ha Dato Neanche La Kill Scusami Che Cavolata Vabbè Non Fa Nulla Ragazzi Veloci Voi Dovete Rimettermi In Sesto Per Farsi Che Ci Provate Almeno Chi L'hai Tato Best Per Poi Anche Sparare Best Grande Best Ma Sono Io Contro 5 Praticamente Sono Morto Più Volte Di Quanti Capelli Abbio Vabbè Questo Non È Vero È Un Po Esagerato Però L'importante Che Tu Non Muoia Può Anche Non Far Le Kill Ti Chiedo Si Non Usano Fugato No No La Scusami La La Sfida Usare L'overboard Tato Ref Ti Lo Dico Se Arriva I Sette Perché Qua Non È Possibile Ogni Ottanta Del Modo Fai Qualcosa Best Sparo In Aria Ok Best È L'ultima Possibilità Che Abbiamo Per Forza Killare Di Cecchino L'ultima Persona Dovete Per Forza Killare Di Cecchino Mi Dovevi Parla Di Cecchino L'ultima Pug Non Capisce Nulla Incredibile Questa Cosa Neuroni Che Girano In Senso Anziorario Ma Non Devo Per Un Deciso Con La R Ma Io Posso Ma L'ultima Kill Si Arriba I Sette Vuol Dire Che Noi Ne Abbiamo Ancora Due Comunque Allora 7 5 Stiamo Noi Ci Manca Una Kill Best E Mio Overboard Da Qualche Parte Sono A Piedi Dovresti Prenderne Un Altro Sicilmente Atto Che La Mappa E Piena O Femi Ci Pug Davanti No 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 Davanti Sì L'ho Già Villato Allora Ragazzi È L'ultima Sfida Tutti Di Cecchino Ve Lo L'oggettificatore Cioè Quindi Praticamente Siamo Dei Corpi In Mezzo A Lulla E Basta In Poche Parole Un Nascondino E Basta Tutti Gli Effetti Proprio Nella Vita Reale Allora Beh Te Lo Cristiano Mi Può Dare Un Dico Best Tu Dimmi Piuttosto Dove Sei Perché È Gigante Questa Cosa Ragazzi Sono In Scusami E Quindi Siete Voi Che Dovete Dirmi Dove Siete Ma Se Tu Ci Dici Che Sei Vicino Un Lago Scusami Cosa Non Vuol dire Nulla Un Indizio Un Piccoli Ragazzi Ti Ti Che È Dietro Un Albero No Ho Capito Anche Quale Albero Ragazzi Vi Dico Solo Che Se Venite Da Me Vi Offro Un Bello Spritz Però Solo 5 Euro Solo Oggi Ragazzi Lo Sento Fiocinare E Qua E Qua E Sopra Da Qualche Parte In Un Alber Ma Cacchio Cosa Vedete Davanti A Voi Almeno Quello Allora Vedo Un Mare Il Mare Più Specifico Guarda Che Ferro Lo Riconosci Subito È L'unico Con Quella Testa Lì Da Panca Te Lo Dico Best Sono Alla Tua Se Stai Un Attimo Fermo Te Ma Aia Ma Dai Mi Ha Ucciso Vabbè Gigi Mi Devo dare Mano Allora Che Mi Ha Detto Lui Era In Un Campo Di Te Ah No Sono Anch'io Un Cercatore Rimani Lì Ma Lui Sa Dove Sto Cacciatori Vi Sfido A Una Cosa Se Venite Da Me Non Mi Uccidete Ma Se Mi Spiace Ma Sapevo Dove Eri Perché Ti Avevo Visto Prima Meno Tu Sveglio Prova A Spostarti Comunque Best Manca Solo Re Ragazzi Io Ve lo Dico Per L'onore Dei Cercatori Dobbiamo Trovare Quella Cavolo Di Mucca Ragazzi La Mucca Sta Brucando L'erba Se Ok Dove Che Voglio Una Fontanella Ragazzi Vedo Anche Un Campo Da Basket Io Sono Il Campo Da Basket Io Forse Davanti La Fontanella Ragazzi Ragazzi Ma Da Come È Un Panino Quello Vedo Un Campo Da Basket E Vedo Una Fontanella Non Ho Detto Che Sono Senti Mancano Due Minuti Devi Dire Più O Meno Dove Sei Ma Devo Vincere No Allora Sotto Piano Sopra Non Sono In Casa E Neanche Sul Balcone Quindi Giusto Non Sono In Casa Zio Fermi Tutti No Quello Era Al No Basta Non Posso Darvi Vincere Vincere Voi Che Non Ero Pua Non Era Beste Io Non Ho Fiocinato Nessuno Scusatemi Non È Possibile Fra Non È Possibile Fra Non È Possibile Cosa C'è Successo Ragazzi 30 Secondi Ma Chi Ti È Saltato Addosso Oddio Aspetta Ho Capito Ho Capito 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 Forse Non Lo So Ragazzi Potrebbe Essere Qua Allora No Rega Rega Uno di voi Mi è saltato Poi Addosso Mi siete Passati Ragazzi No Ma Allora Non È Dove Sono Io Ragazzi E Ne Voi De Piccio No Non Volevo Dire Volevo Dire Best Scusate Best Best 10 Secondi Ma Cosa Stai Dicendo Ragazzi Docca A me Cercare 25 Secondi Vi Verrò Trovare Ve Lo Dico Ragazzi Zero Secondi Rimanenti Posso Venire A Cercarvi E Veramente Cosa Non Puoi Venire Zio Ecco Mi Si è Boccato Non Riesca Muoverla Visual Sono Bloccato In Aria Bene Dove Dove Saresti In Aria Nel Cielo Cercami Ma Come Nel Cielo Ditemi Un po' Di Cosa Ragazzi Su Dai Io ti Dico Solo Che Non Sono In Casa Ma Sono Diventato Tarzan Si Un Felicottero Che Diventa Tarzan È C'è un Indizio Troppo Grosso Io Si so Dove Sei Già Adesso Sicuramente Perché C'è Un Posto Per Far Tarzan Sicuramente Sei Quello E Riff Tu Invece Mucca Dove Sei Io Vedo Un Campo Da Chiunque Voglio Cercare Voi Cercare Uno E L'altro Però Ho Bisogno Di Indizi Tu Non Sei In Cielo Non Puoi Dirmi Che In Cielo Non Sono Questo Buca Panino Perché Non Ho Perso Refe Forse No Fermi Fermi Beccano No No Non Ci Credo No Non Non Mi Ho Scappato Ma Che Persona Orrenda Che Sei Ti Prenderò Refe Ti Prenderò Cosa Che Refe Refe Vai Via Refe Che Caccio Fai Devi Lasciare Tarzan Da Solo Vai A Fare La Tua Gravata No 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 Mi Hai Fatto Trovare Tarzan Vieni Qua Dai Aiutami Best Stanno Qua Entrambi Stanno Qua Entrambi No Fra Non Mi Prenderete Si Non Ci Credo Let's Go Allora Piccolo Problema Ora C'è Qua Refe Da Qualche Parte Refe Io L'ho Visto L'hai Visto Allora Fermi E' qua Da Qualche Parte Per Forza A parte Che Non Mi Può Aver Visto Punto Numero 1 Refe Ti Dico Solo Di Andartene Via Perché So Dove Sei Fra Non Vale Se Ti Troverò Mi Sei Scappata Già Una Volta Non Mi Scapperai Due Volte Per favore Potete Non Mettermi Tutta Questa Pressione Addosso Ti Dico Solamente Che Se Per Probabilmente Scoppierà Tutto Il Mondo Poi Esagerata Questa Cosa Però Si Potrebbe Serbera Ragazzi C'è Una Mucca Che Torna Dover Prima Tarda Mi Sembravano Tre Secondi Dove Scusa Io te Lo Giuro Che Non Dove Visto È Il Trucco Del Mestiere Questo È Comunque Bisogna Mantene Lo Finalmente Per Una Volta Il Mitico Refe Non Ha Vinto Rega Ve lo Dico Piccolo Problema Ora Toccherà Refe Che È Il Miglior Nasconditore Del Mondo A Cercare Questo Picconditore Il Miglior Nasconditore Ma Vabbè Capito Comunque L'accetto È Il Complimento Tranquillissimo Allora Scusa Mio Complimento Perché Mai Dovresti Non accettare Lo Accetto Tranquillamente Ok Comunque Noi siamo Ma Siete pure Insieme Scusate Siete due Polli Siete Allora Devo essere Onesto Siamo Nel mare Perché Un po' Troppo Forse Però Io Ho paura Perché Dove Sei tu Refe In questo momento Io Sono in Una Piscina Bella Anche Bella Grande Porca Vacca Potrei Sapere Dove Sei Potrei Anche Star Vedendoti Ma Vieni Allora Arrivare Arrivare Tranquillo Dove Sono No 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 Non Te lo posso Dire Che Tu Portami Hai Poco Tempo Sto Correndo Portarti Allora Te lo dico E qua Ci sono Sotto Scalle Devi Andare Sotto E poi Li Trovi No Non Puoi Uccidere Infatti Sono Fatti No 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 Are I Batti Sono Batti Vai Se non Li Trovo Ti Vengo A Cercare Va Bene Va Bene Va Bene Bene Va Bene Sotto Sì Che ci Sono Sono Sotto Fra Fidati Che Trovi Trovati No Sono Lì Sotto Scusami Ragazzi Non eravate Nel piano Di sotto Siamo Proprio Ragazzi Aiuto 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 Ragazzi Mi troveranno Il ferro Difessore Della Patria Lui Non Tradisce Dove Ucciderlo Quando Ho Avuto L'occasione Di Farlo Ref Marameo Ti conviene Cercare Gli Altri Perché Io Sono Nel mare L'unico Consiglio Che mi È andato L'ore Che sono Nel mare Inizio Veramente Utilissimo Io Vedo Un piccione In mare Scusami Che cosa Che cosa Hai detto Mi intendevo dire Che c'è un qualcuno Di estraneo Rosa Magari Se posso Un uccello Per caso Io Paura Perché Io Il mio posto Fa schifo Perché Non posso Vedere Al di fuori Di questa Cosa Quindi Io Sono Intanato In un Capito Dov'è Il ferro Ragazzi No Non hai capito Vero Dimmi una cosa Sei in casa O no No Non sono fuori Io Sei in una piscina Per caso No Zitti Zitti Che qua c'è qualcuno Che sta correndo Zio Chi è? Eh non lo so Sei tu Spero Non sono io Non sto Correndo Io sono fermo Intanato Ti ho appena detto Scusami Ma Chi cacchio è che sta correndo Qua sotto Di bello Paninozzo Ah sì Sono proprio io Ragazzi Vi siete messi Tutti quanti D'accordo Per farmi perdere Siete delle persone Orrende Hai vinti già due Di round Se non romperà Le scatole Dov'è Po Almeno E' l'unico che in mare E' il picciore Ma lui trova Non me lo prega nulla Di lui Ma cosa vuol dire Basta zitto Dimmi dove sei Po Io non lo dico Fra perché devi scoprire tu Io appena detto Che in mare Oppure te Fina Ti rifacenta È proprio dall'altra parte In cui ti ho portato Ma come è così vero Non ci credo L'ha trovato No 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 Dai qui Ferro sei un venduto Sei un venduto Non ho detto dovera Scusami Parca miseria Difficile a vendere I fenicotteri Che saltano Brava Perché Sto volare bene Non è vero Non è vero Non è vero Stavo scherzando Per favore Vattene Ora ragazzi È il momento Di trovare ferro E anche E anche besti Infatti Io sono sottoterra Oh porco Si cacchio Come capito Dove rega Sei per caso Sottoterra In mezzo dei fiori No Però sono in una buca Che potrebbe essere I fiori Ti giuro Che non ho capito Ho capito Io ho capito Io ho capito Io ho capito Io vado io adesso A prenderlo Vien Panino brutto Io potrei avere Vicino qualcuno Perché ho sentito Fiocinare Gio Gio Sono io Dove cacchio sei Mi trovi frate Io sono Perfe Sono un cavolo Di cespuglio Sono perfetto Te lo giuro Anche tu Non c'è Non c'è Spuglio Tu non sei Non c'è Spuglio Scusami Sì Sì Ragazzi Non c'è Non c'è State prendendo Un po' In giro Io sono Non c'è Spuglio Non sto scherzando Porca Ma che ho Setti Ho visto Anche Cacchio In un cespuglio Mi ha visto Sono in casa Ragazzi Può essere Io sono Dove c'è Un campo Da basket Proprio Ah Ecco Ho capito Dove zio Vedo Uno Vedo Ferro Vedi Me Vedo Uno Rosso C'è No Frasti Già Ho messo Di voi In un poso Stranissimo Dove Guarda No Ragazzi Mi siete saltati Sopra No Ferro T'avevo visto Ma una giota Dove cacchio Sei finito Ragazzi Ma state scherzando Mi avete visto Ma zio Dove sei Io t'avevo visto Frati Giuro Porca Che Stai Dove Gire Ha Staccato A me Zio Ci sta Prendendo In giro Rega No Io l'ho Visto L'ho Visto Ed è scappato Sono solo Io Dove sei L'inizio Più forte Giro Devi dare Ora Sono Su E giù Dove sei Dove sei Sono passato In questo momento Dall'ascensore Porca Ragazzi Ho capito Ho capito Ho capito E da me Fuori casa Fuori casa Davanti 10 secondi Prendetelo Prendetelo Sì Let's go Prendetelo